j'espère que vous allez bien aujourd'hui. Alors aujourd'hui, j'ai envie de vous faire partager ma recette de la pâte à pizza. Un grand classique, mais on va la cuire vraiment différemment les amis. On va la cuire au feu de bois, mais dans un four électrique. Vous allez voir, je vous expliquerai tout à l'heure quand on passera à la cuisson. Nous aurons besoin de bois à peu près comme ceci. De petite taille, des petits bouts de bois que j'ai coupés moi-même. Voilà, enfin, je vous explique tout à l'heure. Alors, nous avons besoin de 300 g de farine, 170 g d'eau, 6 g de sel, 3 cuillères à soupe d'huile d'olive et 3 g de levure sèche. La levure sèche, enfin il n'y a pas écrit levure sèche, moi je prends toujours celle-là. La levure boulangère a fait tout pour pain, pâte, à pizza, brioche. Et il y a 8 paquets pardon, dedans et moi je paye 1,80 € le paquet. Franchement, vous faites de tout avec, vraiment. Je vous conseille de la prendre. Alors, à nos 170 g d'eau, on va venir mélanger notre levure. De l'eau tiède, les amis. Là. Vous mélangez bien. Ensuite, on vient y ajouter notre huile d'olive. Pareil, vous mélangez. Pareil, si vous n'avez pas d'huile d'olive, vous ajoutez de l'huile de tournesol. Ça marche aussi bien. Mais moi, je trouve que l'huile d'olive apporte un petit goût à la pizza. C'est pour ça que j'en mets. Mais quand j'en ai pas, je mets de l'huile de tournesol. Ça marche pareil. Ensuite, on vient y ajouter à notre farine nos 6 g de sel. Et puis c'est parti les amis. Alors, moi je mets un gant, je préfère. Voilà, vous mélangez un petit peu votre sel et votre farine. Vous faites un petit puits comme ceci. Et en 2 fois, on va venir y ajouter notre levure avec notre huile et notre eau, notre préparation qu'on a fait ensemble, en 2 fois. Vous mélangez. On vient venir ajouter le reste. On mélange. Alors ensuite, pour former notre petite boule, vous y ajoutez un tout petit peu de farine. C'est histoire vraiment de la terminer en fait les amis. Vu qu'elle colle moins, je peux enlever le gant et y mettre les mains. Alors, vous l'étirez comme ça, vous l'écrasez un petit peu
après, vous venez faire une petite boule, enfin une boule. Hein. Voilà les amis, notre pâte à pizza est terminée. Alors temps de repos, il faut compter entre 1 à 2 heures de repos. Il y en a qui laissent beaucoup plus, il y en a qui laissent pas du tout, mais moi elle va partir au repos pendant à peu près 1 heure, pas plus. Voilà, vous mettez un bout de papier film ou un petit bout de chiffon, hein, ce que vous avez sous la main. Et on se retrouve pour la garniture de notre pizza et de notre pizza au feu de bois, au four électrique pour la cuire. Je vous dis à tout à l'heure. Voilà les amis, nous sommes à 1 heure de repos. On va la déballer après et l'étaler après. Alors, vous prenez une plaque comme ceci, à peu près de ce taille-là. Après, ça dépend de votre four, comme je vous ai dit, pour venir y poser notre bois. Hein. Faire notre pizza au feu de bois. Alors après, moi je vais au four électrique. Après, si vous avez un four traditionnel, vous faites la même chose dans un four traditionnel. Hein, vraiment, ça marche pareil. Alors, voilà, vous prenez du bois à peu près de cette taille-là. Vous venez poser comme ceci au fond. Après, si c'est des plus petits bouts, c'est pas grave. Alors surtout, n'ayez pas peur, votre four ne prendra pas feu, le bois ne va pas flamber. Sinon, je ne ferai pas la recette. Ça ne risque rien, vraiment. Là, vous en mettez un petit peu partout pour que ça embaume bien votre pizza. Alors ça va fumer un petit peu, mais vraiment un tout petit chouïa à peine, hein, vous le verrez à peine, mais alors ça va parfumer votre pizza. Vous verrez. Pour moi, il y en a assez. Voilà, hein, il y en a largement assez. Je mets ça de côté à mon four. Allez, on va passer à l'étalage de notre pâte. Après 1 heure de repos, regardez, elle a quand même bien gonflé. Hein. On met un petit peu de farine. Voilà. Moi les amis, je vais la couper en deux, je vais en faire 2 au feu de bois. Voilà, je mets mon autre moitié de côté et c'est parti avec la première. Alors, je suis désolée pour le rouleau, hein. Moi j'ai vraiment un petit rouleau, hein. J'ai perdu mon grand rouleau, il faut que je réinvestisse. Alors je me débrouille avec le petit. Et c'est pareil, ça sera aussi bon. Après, vous étalez de votre pâte de la grandeur que vous souhaitez. Hein. On met un petit peu de farine. On va venir mettre notre pâte sur une feuille de papier cuisson.
Voilà les amis, j'ai bien arrangé ma pâte. Alors après vous l'étirez, elle est flexible, hein. Vous l'arrangez comme vous voulez. Alors moi je vais venir mettre de la sauce tomate en boîte, hein, comme ça. Après vous mettez la sauce que vous voulez, les garnitures que vous voulez, c'est pareil. Avec la sauce comme ça, je trouve que ça passe super bien. Voilà. Ensuite, moi je vais mettre un petit peu de jambon. Petit bout. Des champignons de Paris. Voilà les amis, ma pizza est finie. Je vais rajouter du gruyère bien entendu. Je vais faire préchauffer mon four et après on va au four ensemble. Alors, le gruyère. Alors là j'ai fait préchauffer à 200 degrés les amis, pas en dessous, hein. Voilà les amis, ça part au four et je vais vous montrer comment je vais positionner tout ça. Je vous retrouve de suite. Voilà les amis, nous sommes devant mon petit four électrique, hein, vous voyez c'est vraiment un petit four. Alors je vous montre. Vous voyez dedans, j'ai mis ma plaque comme ça, mon bois. On vient y ajouter notre pizza, comme ceci, par-dessus la plaque, hein, là où il y a notre bois. Attention, j'espère que vous voyez bien. Voilà, vous poussez, vous poussez, vous poussez. Voilà, et puis vous laissez comme ça à peu près 30 à 35 minutes de cuisson à chaleur, voilà, par en bas, que ça chauffe bien par-dessous à 200 degrés, 30 à 35 minutes. Voilà. Mais surtout, ne vous inquiétez pas, ça ne risque rien, ça ne prendra pas feu. Et je vous retrouve après 30 à 35 minutes de cuisson. Bien sûr, vous restez à côté, hein, vous jetez un œil quand même de temps en temps, mais c'est parfait. Je vous dis à tout à l'heure. Voilà les amis, la pizza au bois a fini de cuire et ça sent vraiment super bon. J'espère que cette petite astuce vous aura vraiment plu. En tout cas, moi je tenais vraiment à la partager avec vous. Alors, je sais que tout le monde n'a pas du bois à portée de main, hein. Quand vous allez faire un petit tour ou autre, ou dans les bois, ou sur les bordures de route, hein, vous prenez du bois. Après, moi j'ai déjà essayé avec du chêne, du châtaignier, ça marche avec tout type de bois, hein. Alors après, est-ce que ça va parfumer votre pizza à fond? Après, tout dépend des palais, hein. Chacun, comment dire, tout le monde a un palais différent. Après, ça ne la parfume pas non plus à fond. Vous voyez, regardez là, mon bois, il est toujours là. C'est un petit peu chaud encore. Vous voyez, hein, le bois, il ne brûle pas non plus. Mais quand vous cuisez votre pizza, vous allez avoir un tout petit peu de fumée.
Et l'odeur du bois, c'est ce qui va permettre de parfumer votre pizza. Mais comme je vous ai dit, ça va pas être au feu de bois à fond à fond, hein. Après, tout dépend du palais. Moi, je sais que le parfum que ça ressort dans ma pizza nous suffit. C'est juste de ce qu'il faut. Après avoir essayé, et ne vous inquiétez pas, surtout ça ne prendra pas feu, n'ayez pas peur. Faut quand même jeter un coup d'œil, hein, on ne sait jamais, mais moi c'est jamais arrivé pour l'instant, jamais. Voilà, alors j'espère que cette petite vidéo sincèrement vous aura plu. Moi en tout cas ça m'a fait plaisir de la partager avec vous. C'est une petite astuce pas connue, hein, franchement. En fait, moi, cette astuce, ça m'est venue un jour, je me suis dit pourquoi pas essayer de cuire ma pizza au feu de bois dans mon four électrique. Et je vais voir ce que ça donne. Et en fin de compte, ça a donné un rendu super en fin de compte. Après, comme je vous dis, tout dépend du palais de chacun. Et je tenais à m'excuser parce que en début de vidéo, la qualité est pas très nette. Je ne sais pas ce qui s'est passé. Je comprends pas, alors je m'excuse pour la qualité de la vidéo et je vous dis à très vite et abonnez-vous, laissez-moi un petit pouce si ça vous a plu et je vous dis à très vite pour une prochaine vidéo et je vous fais un bisou.